Сэргэлээх хотторо культура киинигэр ыччат политикатын эйгэтигэр бүтэн эрэр сыл түмүктэрин таһаарар лидердэр көлүөнэлэрэ диэн тэрээһин буолла. Дьокуускай куорат саамай чаҕылхай бастыҥ эдэр ыччатын анал аатынан наҕараадалаатылар. 2015 сылга көхтөөх эдэр ыччат кыра акциялартан саҕалаан улахан бырайыактарга тиийэ араас хабааннаах тэрээһини үлэни ыытта. Дьокуускай куораты тупсарыы үлэтигэр көхтөөхтүк кытынна. Ону тэҥэ спортивнай күрэхтэһиилэргэ патриотическай хамсааһыҥҥа ыччат урбааныгар үгүс ситиһилэхтэр. Быйыл биһиэхэ наһаа үчүгэй туохтар бардылар. Добровольческай мероприятиелар эдэр ийэлэргэ көмөлөстүлэр. Уонна 70 сыллаах юбилейнай датаҕа үчүгэй баайдык эдэр ыччаттар, студеннар, СВФУлар наһаа үчүгэйдик көмөлөстүлэр. Уонна барыта үчүгэй баайдык именно добровольчество өттүнэн ааста. Күүстээх үлэ добровольчество өттүнэн аастаҕа дии. Уонна хас сыл аайы барар ааһар акцияларбыт уонна, конечно же, арт квадрат диэн хаамай улахан тэрээһиннээх мероприятиеларбыт аастылар.